bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobierna 17 di november, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, un di e proyectonan cu lo inicia den 2024 ta e Barcadera Business Park cu ta forma parti di e Masterplan di Aruba Ports Authority. Ademas, Ministerio di Asunto Economico ta avisa cu e trabounan n'e cruzada di Wilhelminastraat y Columbusstraat ta kedando cla. Tambe, Stichting Musica ta anuncia resultado final caminda un total di 42 soca lo competi den e categoria di Power Road March y Groovy Road March p'e Aruba Kaiso and Soca Monarch 2024. Ademas, den deporte, anticipacion ta halto y ta premira un publico mas grandi p'e finalnan di Aruba Open Beach Tennis Championships e fin di siman aki. Y den internacional, e imperio di Disney ta di fiesta, e raton mas famoso na mundo ta cumpli 95 aña. Den un reciente entrevista cu Minister di Turismo y Salud Publico Dangui Oduber conhunto cu CEO di APA, Mark Figaroa, a delinea e proyectonan di Aruba Ports Authority NV cu ta den progreso pa aña 2024. Minister Oduber a duna di conoce cu APA ta un di e entidadnan cu tin potencial di mas grandi pa locual ta e desaroyo economico di nos pais. Importancia pa APA como compania estatal den e transicion di un autoridad portuario ta hunga un papel importante den economia di Aruba, un proyecto manera cu lo wak siguientemente, esta Barcadera Business Park. Aruba Ports Authority ta nos compania estatal cu ta focus primordialmente riba actividadnan portuario. Esaki pa e proximo añanan lo bini un cambio caminda Aruba Ports Authority ta bay focus tambe riba diversificacion di entradanan, diversificacion di nos economia y crea oportunidadnan nobo pa desaroyadornan y tambe inversionistanan local. Ministerio di Turismo tin un vision hopi cla caminda su deseo ta pa Aruba Ports Authority tambe diversifica su entradanan en bes di focus solamente riba actividadnan portuario, crea mas oportunidad pa participa activamente den nos economia. Di e forma aki Aruba Ports Authority a desaroya un masterplan. Parti di e masterplan aki tabata pa percura pa haci uso di e terenonan ku tin na Barcadera ku apa a beheer e ultimo 30 añanan ku masha poko a wòrdu hasí ku e terenonan aki ta terenonan ku tin hopi balor, terenonan ku ta stratégikamente banda di nos puerto na Barcadera. Pa ku esaki apa su vishon konhuntamente ku ministerio ta pa krea oportunidatnan pa desaroyadornan i tambe invershonistanan lokal pa partisipá den e proseso kaminda tin oportunidat pa warehousing, logistic, industrial, un ubicacion hopi strategico pa haci importacion y exportacion. Aruba tin un legen hopi strategico cu por wordo usa como un hub den Caribe pa distribucion y ta pesey apa a mira e oportunidad aki tambe a inclui esaki den su masterplan y awo a yega e momento cu e proceso oficial ta bay cuminsa caminda pa prome biaha den historia e tereno aki ta bay wordo poni disponibel y naturalmente crea entradanan nobo pa gobierno ke mester aki sigur ta un bonita oportunidad y nos kier agradeci Aruba Ports Authority y tambe Ports of Amsterdam cu a encamina e proceso aki cu a dura sigur algun aña pa nos por a yega aki cu finalmente nos bay pone e tereno aki disponibel den un proceso manera mi a indica un proceso habri, transparente cumpliendo cu e reglanan di corporate good governance, cumpliendo cu e uitspraak tambe di e Didam Arrest, keme nos ta sumamente contento y orguyoso di e proyecto aki cu sigur lo ta bay tin un impacto economico hopi grandi pa nos economia. Awe nos ta para aki na Barcadera, unda cu nos ta drentando e otro fase di un proyectonan di Aruba Ports Authority cu ta referi na Barcadera Business Park. Nos ta den e proceso unda cu nos a inicia e parti di otorgamento di terenonan. Tur e informacionnan aki ta disponibel riba nos website www.arubaports.com. Klik riba e componente di Barcadera Business Park unda cu nos a delinea tur e informacion como con por por bini na remarke pa un tereno. Loke cu apa ta buscando ta inversionnan pa den e industria di logistica, warehousing. small scale businesses unda ku nos ke generá e parti di di karga den e e área di Barcadera ku ta alineá ku loke ta deskribí tambe den e ROPV. Pa nos e ta sumamente excited pasobra esaki ta un otro parti unda apa ta diversifiká su entradanan i asina tambe kontribuí ku e desaroyo ekonómiko di Aruba. E djabièrnè atardi a habri ámbos Wilhelminastraat i Columbusstraat, un área vibrante di revitalisashon urbano den e sentro di Oranjestad komo parti di e proyekto general di revitalisashon di Oranjestad, esaki enkabesá pa Minister di Asuntunan Ekonómiko Minister Geoffrey Wever. Aki a demostrá e avanse di e trabou na e krusada, ampliando e fasilidat di asesibilidat i un parkeerplaats espasioso. E atmosfera ta uno di antisipashon i optimismo ku sigur lo transformá den oportunidat nobo pa prosperidat pa e komersio den e área. Segun Minister Wever, Minister Geoffrey Wever kier a gradisí tur persona envolví inkluyendo DOW i espesialmente tur komersiante den e área pa nan pasenshi. Alabes e mandatario a ofresé palabra di deskulpa un bes mas pa e retraso imprevisto, pero a bisa di ta sumamente kontento ku e trabou ku a keda kla. Resientemente Minister di Enseñansa i Deporte Andy Croes a reuní ku e team di Howard University na Washington DC. komo tambe University of Maryland, Baltimore County pa buska oportunidatnan nobo pa nos studiantenan lokal. Minister Croes a ser akompañá pa Minister Plenipotenciario Jocelyn Croes komo tambe Direktor General Ankie Danker riba e biahe di trabou aki. Patrick Everon ku e detayenan. Resientemente, durante biahe di trabou na Merka, Minister Andy Croes a hasi un bishita ofisial na Howard University huntu ku Minister Plenipotenciario Jocelyn Croes i Direktor General di Kolegio API, Señora Ankie Danker. Minister Andy Croes a indiká ku por mira tras riba un bon reunion, kreando oportunidat pa nos studiantenan di Aruba. Bueno, awe nos a hasi un bishita ofisial kina na Howard University huntu ku Gevolgmachtigde Minister Jocelyn kende a perkurá pa e sita aki. Tambe Algemeen Directeur di API Ankie Danker a kompañá nos pa akinan i por mira tras ariba un bon reunion, diferente manera pa koperashon tantu ku API, tantu ku Universiteit di Aruba pero tambe ipa den pasado tabata tin kontakto kinan pa programanan di exchange ta uno tantu ku dosente i alumnonan pero tambe e posibilidat pa nos propio studiantenan por haya algun kupo na un mihor prijs na e skol aki. Un skol hopi bon aki na Merka i mi ta kere sigur un bon reunion i awor aki ta bezig ta werk uit un programa pa pronto mi ta kere den lunanan nos dilanti lo por firma un akuerdo tambe kreando e oportunidatnan aki. Esaki ta trabou ku nos ta hasi, sera kontakto, reuní ku e bordnan di e skolnan aki asina krea oportunidat pa nos studiantenan. Bon dia, awe mainta berdad nos ta na Howard University. Mi tin e placer di ta cu nos Minister di Educacion, Minister Andy Croes y nos gevolmachtigde Minister Jocelyn Croes. Awe mainta nos a papia cu e team di Howard over di samenwerking pa cu API tambe, Universidad di Aruba, pero pa API nos a focus mas van e samenwerking entre pa e docentenan, con nos por intercambia of con nan por manda nan docentenan pa duna nos lecture pa bin riba tereno di educacion cosnan asina anto tambe pa wak nos studiantenan con nan por stroom door y eventual habri nan interes pa cu Howard University. E ta un un scol hopi interesante cu un bunita historia anto ta bunita pa wak pakico nan ta boca p'e anto nos kier sigui coopera cu nan riba e tereno aki. Nos ta awe na Howard University. Mi mester bisa ku esaki ta mi di tres bishita serka nan. Mi ta hopi persistente. Pa mi un partnership ku Howard ta hopi importante. Nan ta un di e promé Black Historic Universitiesnan na Washington DC. Nan ta konosí pa esaki. Nan ta forge leadersnan den nan komunidat. Nos a papia over di manda studiante kinan, in-state tuition. Nan kier trece un grupo di studiante na Aruba pa e proyecto di IPA. Y tambe nos a papia over di posibel scholarships pa atletanan. Al met al nos ta purbando di crea oportunidad pa nos studiantenan bin na Washington DC y pa nan studiantenan por bay Aruba. E biahe di trabou di Minister Andy Croes a kontinuá djaranson mainta unda e dignatario a hasi un bishita ofisial na University of Maryland Baltimore County. a reuni cu staff y Dr. Antonio Moreira di UMBC University. Durante e encuentro aki a trata entre otro e posibilidadnan pa in-state tuition, colaboracion di programa di intercambio pa alumno y docente y programa di investigacion riba temanan di interes pa Aruba. Awe nos a haci un bishita oficial na UMBC, cu ta University di Maryland Baltimore County, unda nos a reuni part di mainta cu un staff hopi grandi, e CEO, e provost y diferente directornan di diferente departamento a uni nan mes na e reunion aki. Nos a haya tambe un rondleiding completo den un universidad masha masha grandi, number un den diferente tecnologia aki na Merca. Nos a papia hopi tambe riba e posibilidadnan como cu ayera nos a yega na acuerdo cu Montgomery unda cu API den futuro ta bay duna un associate degree, por ehempel cunsando cu ICT y e ta bira un two plus two, e di dos añanan extra nan por haci akinan, e ta wordo reconoci asina tambe por hala un bachelor y bo por hala un master tambe despues. Posibilidadnan ta grandi riba parti di universidad pa cu research etc. Y exchange di docente y tambe di alumno y haci research riba temanan cu ta di interes pa Aruba. Nan ta hopi cooperativo, pues mi ta kere un bon reunion cu full e staff y e decision makernan tabata presente den reunion aki y pronto nos lo continua pa afina esaki riba kita e rumbonan exactamente cu e colaboracion aki lo continua. Banda djesey nos a pidi tambe colaboracion pa haya in-state tuition si esaki ta posibel pa algun studiante di Aruba. Esaki decision aki lo cay muy pronto prome cu fin di aña aki. Pues mi ta kere un bon, un manera nos ta bisa crioyamente, un bunita simia planta akinan nos a worde hopi bon ricibi y mi ta hopi contento cu resultado di e reunion aki y nos ta mira dilanti cu pronto e colaboracion, e cooperacionnan cu UMBC lo worde concretisa a traves di un MOU. Ami ta Pat Riveron pa Telenoticia. Awe Sindicato di Polis di Aruba a haya un presentacion for di Departamento di Integridad esta Bureau Integriteit Aruba y DRH. E presentacion aki ta relaciona cu Gedragscode Integriteit di e empleadonan di Gobierno. Presidente di Sindicato spa, Rodney Solagnier ta elabora mas ariba e presentacion aki. Bon, eigenlijk mi no por bisa kon involukrá nos ta i kiko su ròl ta, pasobra segun mi a komprondé ku e departamento bia no tin muchu tempu di eksistensia. E ta eksistí a base di tres òf birando kuater hende i kual ku mi ta suponé nan ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa logra lanta esaki riba pia. I a nos eigenlijk, bo por bisa, nos a wòrdu presentá solamente pa nos tin un inzicht di lokual e lo bai ta. Kiko nos ròl ta bai ta? Mi no ta kere nos lo tin ròl den dje. E ta un kos, gewoon un proses ku lo bai kuminsá kanda su kaminda riba su mes. Mi ta haya ku gobièrnu a kuminsá ku algu hopi positivo, pero mi tin ku bisa sinseramente, mi ta kere nan a kuminsá un tiki latse. Pasobra e nan pensamiento di tene orden op werkvloer, cual cu a bay hopi firman den ultimo añanan, mi por bisa, pero mi ta kere nan cuminsa un tiki lat. Un cos si mi ta bisa cu tin cierto puntonan cu nan kier bin cu nele, cu mi por bisa djawoki caba, mi ta wak un tiki hopi den derecho di cada kin, pasobra cu eigenlijk Bo bo mester tin respet, esei ta bèrdat, nos mester tin respet, pero si mi tin un opinion tokante bo persona, mi mag di duna mi opinion. Awor, depende kon bo ta duna bo opinion, esei ta hasi e diferensia. Si bo ta duna den un manera onbeschoft, of bo ta hasi di un manera brutal, etcetera, etcetera, e ora mi ta bisa no, e ora bo ta full fout bezig. Pero ku bo mag ekspresá bo opinion, mi ta kere esei mester keda vigente i mi ta kere kualkier lei internashonal lo pasa riba esei. Ora nos bolbe grupo di damas a finalisá e promé fase di formashon sosial ku a kuminsá na ougùstùs. Tambe artista di Kòrsou ta duna su banda di medaya ariba e situashon di kobra pa músika. Nos ta bèk aki un ratu, keda ku nos. Komo konsumidor nos ta deseá produkto i servisio di kalidat haltu pa un preis rasonabel i husto. Komo empresario nos kier un oportunidat honesto riba merkado. Den e mundu di benta di pastechi, Buchi i Maria ta kompetí pa kliente. Inisialmente. Maria su pastechi ta kosta tres florin, miéntras esun di Buchi ta kosta sinku florin. Klientenan ta preferá e pastechi di Maria pasobra e preis ta mas abou. Pero Buchi ta baha su preis pa dos florin. Esaki lo kondusí na un guera di preis unda lo pèrdè ganashi komo resultado di e kompetensia. Pa evitá e kompetensia ku otro, nan por skohe pa tuma akshonnan ilegal. Den e kaso aki, supervishon di kompetensia ta bin aden pa trata ku kualkier akshon ilegal ku por tuma lugá. Dor ku Buchi tin hopi aña ta hasi negoshi, e tin un posishon dominante den merkado. Buchi por baha su prijs intencionalmente pa core cu e negoshi di Maria. Una bes cu e competencia ta eliminá, e por hisa su prijs sin cu e tin competencia di otro comerciante. Ban bisa Buchi y Maria ta cera un acuerdo entre nan y ta bende nan pastechi pa dies florin cada un. Si nan ta e unico dos negoshi cu ta bende pastechi, e consumidó no tin otro opcion mas cu paga e prijs aki. Acuerdonan asina entre competencia ta ilegal. Suponé cu Maria y Buchi ta dicidí di combiná nan negoshi pa asina forma un solo compania. Esaki ta permití nan pa hisa nan prijs na nan conveniencia. Pa prevení e abuso di posicion dominante, Supervision di Competencia ta controlá concentracionnan dor di obligá companianan pa raportá un concentracion promé cu esaki tuma lugá. E reglanan aki ta aplicabel pa tur compania y sector na Aruba, incluyendo instancianan di gobierno y fundacionnan. Aruba Fair Trade Authority ta sigura un competencia husto pa tur comerciante. E ta beneficia e consumidor cu prijs mas abou, mas escogencia y mihor calidad. E ta crea un nivel di competencia igual pa tur negoshi, un clima di inversion favorabel y e ta ofrece un oportunidad pa companianan nobo, sin barera innecesario pa subi mercado. Na final, supervision di competencia ta un impulso pa innovacion y crecemento economico. Pa mas informacion, bishita afta.aw of tuma contacto cu nos via info@afta.aw. Televidente danki pa keda ku nos. Awe den oranan di mainta na Marinis Kazerne Savaneta a risibí un grupo di mayornan huntu ku miembronan militar pa asina yama un bon bini na e kursistanan damas ku a terminá e promé fase di formashon sosial ku a inisiá na ougùstùs. Pa kasi dieseis siman largu e damasnan aki a eksperensiá vários retonan, pero sigur e damasnan aki a pusha i a logra e promé fase di e formashon sosial. Nos di Telenoticia tabata presente i a kombersá ku Jessica Ras, komo tambe Troep Commander Lorenzo Texeira di Arumil pa konta nos un poko mas di e dia speshal aki. Awe ta un dia grandi, awe ta un dia hopi emocionante. Awe nos tin e grupo di SVT Twee Dames cu a cuminsa na augustus. E aña akinanan awe nan a finalisa nan Finex. Esaki ke men tambe nan a finalisa nan prome fase mo di bisa di e trayecto. A mester ta encera cu pa casi dieseis siman largo nan tabata bezig henter e trayecto cu nan a tabata akinan, nan tabata den mondi. E bedoeling tambe di e Finex ta bo por wak como un examen. Ku nan tin ku nan tin ku nan tin ku mak mee ora nan òf demostrá kiko tur nan a siña durante e promé simannan di di nan fase di SVT i awe nan a demostrá ku nan por. Nan a push, e no tabata fásil, tin di nan tabata mas difísil ku otro, pero nan a lucha komo grupo, komo persona mes i nan a demostrá ku nan a finalisá e trayekto ku éksito e promé fase. E promé grupo semper e tabata un pilot group, dus bo ta bo ta kuminsá tambe wak kiko ta bai bon, kiko ta bai ménos bon. Adaptá na di dos grupo nos a adapt'é. I adimes tur grupo ta diferente, e grupo ki tambe tabata tin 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 su kosnan ku un modo di bisa ku ku ta nos ta deal kuné. Vooral tambe di komo hende muhé tambe, di mes tambe ku bo tin. tin diferente hobennan ku ta den diferente situashonnan di bida. Dus einan nos ta purba tambe di wak kon pa yuda nan mas mihó i asina tambe semper keda mehorá e trayekto. Mi tin ku bisa mi ta super kontento ku e trayekto ke a bai, super orguyoso di e hobennan tambe, hopi orguyoso tambe di e team di SVT pasobra nan tambe ta pone hopi focus riba esaki, hopi pasenshi. Hopi dedikashon keda fo'i di famia un modo di bisa di nan mes pa por hasi e trayekto akinana, pa por duna e hobennan akinana tambe un chèns pa asina mehorá nan bida. El a bai hopi bon, bo ta siña hopi, e ta duro pero no imposibel, bo ta siña traha den grupo, bo ta siña bai om ku tur hende, diferente karakter, anto ya tur dia ta un challenge, anto ya kada dia bo ta haya duna bo mas gana di sigui tambe i pa bo logra. E momento ei ta di ya djis klik e mente anto ya djis bai p'e i pensa bo sa mi ta kinan bo motibu anto ya mi ta kab'e. Awe nos ta finalisá un otro opleiding di SVT. Den e kaso aki ta ta un opleiding ku dames. Esaki ta e di dos lichting di dames ku nos ta leid op pa ku e formashon soshal. Despues di mas o ménos kuater luna nos ta finalisá e parti aki i ya den e parti aki nan siña ful e bida militar zowel den kazèrna i den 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 veld, den bivak. I e aña aki nos lo finalisá e trayekto na Kòrsou, esei ta algu nobo. Nos ta bai join e formashon soshal di Kòrsou, pasobra na Kòrsou tambe nan ta drai un trayekto similar. Esaki ta pa uni e paisnan i tambe pa purba mehorá e trayekto aun mas. Dus e kadernan i e kursistanan ta bai tin interkambiamentu di pensamentu i duna feedback di ful e trayekto i tur esaki pa sigui ya mehorá e opleiding i bin ku konan mas inovativo. Nos ta kuminsá ku e grupo SVT djishete na mart i a kaba nos a kuminsá ku inskripshonnan manera bo nan sa nos tin un proseso di selekshon. Dus mi ta informá bo atrobe ku nos ta bezig ku inskripshon. Si tin hóbennan efo entre edat di djishete te ku binti kuater aña, e biaha aki ta un hóben grupo maskulino ku kisas ta na kas, no ta bayendo skol òf no tin trabou òf kier un challenge nobo, kier wak esaki tòg komo un un voortrayekto mo ta bisa si nan tin e E deseo di bira un militar nan por purba hansi esaki orina nan pa wak si en berdad e opleiding militar ta pa nan. E orina nan bin serka nos mas pronto ku ta posibel pasobra ya kaba nos ta bezig inskribí tin diferente aktividatnan ku mester pasa prome ku nos kumsa ku e grupo na mart. Dus no hesitá hobennan tuma kontakto ku nos. Nos ta situá na kazèrna tin diferente modonan ku nan por tuma kontakto ku nos via nos Facebook page. Formashon Sosial strepi SVT òf yama nos ofisina 522 5352 òf tambe via Gmail ku ta info punt formashonsosial at gmail dot com. I kambiando di tópiko, durante un konferensia di prensa di Stichting Músika a elaborá riba e situashon ku a sosodé durante e konteo di punto na e último dia di Soca Pre-Finals, kaminda tres persona a haya e mesun kantidat di punto. Presidente di Stichting Musica Edwina Werleman ta elabora mas riba e caso aki y tambe cuanto participante lo participa dia 27 di januari 2024. Na final di e cuatro anochinan e resultado di Soca Pre-Finals a wordo anuncia alrededor di djedosor y 45 AM. Tin gana di bisa marduka. Na unda nos a anuncia djesinco finalista den categoria di Groovy y 25 den categoria di Power. Manera ta custumber, den e dianan cu a sigui nos a pasa pa un analisis di e resultado completo, algo cu nos ta haci na final di tur e añanan. Di cada participante cu preparacionnan di nan scoring sheetsnan individualmente. Aki ta unda nos presidente di hurado, señor John Hassel, a ripará ku tin un empate den e kategoria di Power. Netamente riba e posishon 25. Un total di tres kantante a skor e mesun kantidat di punto, eksaktamente mesun kantidat pa e di 25 posishon di kategoria Power. Pa e motibu ei awe nos ta sintá huntu, pasobra nos a yama e rueda di prensa aki, pa anunsiá ku un hopi gran plaser ku nos lo laga tur tres partisipante ku tur derecho pasa pa e Soca Finals y esaki ta un gran noticia. Esaki ta nifica cu e total di 42 Soca lo competi riba djasabra 27 di januari 2024, di cual 27 den categoria Power y 15 den categoria Groovy. Y e tema di derecho di autor ta sigui ta e topico riba medionan social y como tambe na nos hermana isla Corsou. Nos coleganan di Telecuraçao a hiba un entrevista cu Gibi Doran, cu ta entre otro artista y tambe den e mundo di radio. Su persona ta indica di no ta di acuerdo pa bini cu e sistema riba nos islanan, pa cual e ta splica lo siguiente. Un caso cu cuminsa foi aña 2018, mi ta corda caminda nos tur como un comision di radionan a reuni hunto pa asina por a papia tocante di e caso aki. Kico ta pasa? Ami mi por papia na tur dos banda, tanto na e banda di autor como e banda di cabes di radio. Den e caso aki mi ta bisa, ok, derecho di autor riba paisnan grandi cu nos ta papia di miyones di habitante, manera Merca, Hulanda, etcetera, ok, e ta te dun. Pero un pais manera Corsou di apenas 150 mil hende, caminda nos tur sa cu radionan ta di chiripa, nan ta tene cabes riba awa, ta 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 net bo ta break even pagando tur salario y hasta cay den rood despues, pasobra ta asina e ta funcionando riba nos pais awor aki, den un mercado, den un situacion financiero cu no ta esun di canta macamba awor aki economicamente, laga nos tur sa, mundialmente. Anto awor aki bo ta bin lansa e fenomenal cobramento di derecho di autor aki cu mi ta kere le ta funesto pa tur radio na Corsou. Ta no ta papiando di un montante di 3000 florin pa luna. Mi ta kere cu un radio lo por bay sobrevivi pagando e suma aki tur luna di 3000 florin. Pa loke ta trata autor, mi tin cu bisa bo mooi weliswaar, pasobra mi tambe tin autor y mi piesanan ta zona constantemente na tur radio. Mi ta miembro di Buma Stemra aya na Hulanda, pues atrobe mi ta bisa si ta pa un mercado grandi manera Hulanda, Merca, etcetera, mercadonan grandi di miyones di hende, e ta ta dun. Pero na un mercado cortico, semper nos sistema tabata kinan geven en nemen. Pues e radio ta promove mi producto, for di e promovemento di e producto, cu e producto bira popular, ami ta e presentacion, do via di e presentacionnan, mi ta in loke mi a, mi, mi, mi placa. Dus Y e propagandanan cu ta keda haci tambe p'e fiestanan cu e banda ta haña. Exactamente, esey ta nos sistema semper di traha amicalmente y dinamico akinan cu radio emisoranan. Pues ami, si mi bisa como doño di mi obranan, ami sigur lo ta contra pa cobra pa mi obranan toca na emisoranan local. Atrobe, si ta data di paisnan grandi afo manera na Hulanda, hopi be m'a ricibi cen di derecho di autor di Hulanda etcetera, e ta do dun, pero di Corsou ami en todo caso por papia di mi obranan pasobra di Coprou no por bay cobra na nomber di mi obranan, ta mi ta doño mi obranan. Na nomber di mi obranan, m'a bisa esey fe bia pasa, mi ta ripitié, Ami sigur lo no cobra mercado local pa mi obranan. Y mas aki un rato, ata ta celebra hunto cu famia Mericano cu a scoge Aruba pa su 57 aña largo pa nan vacacion. Tambe organisacion di Britannia a bautisa nan uniform den e categoria di honor y damas. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, m'a bisa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa? Fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki di 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Oficina di Turismo recientemente a honra Mr. Ernest Greenberg, cu a cumpli 57 aña ta bishita nos dushi isla di Aruba. Tin varios turista cu ta bishitando nos isla pa hopi aña caba, incluyendo ta trece famia y amigonan pa pasa un dushi experiencia na Aruba. Y tin turista cu a hasta haci Aruba nan cas. Mr. Greenberg ta ehempel di un turista cu semper a keda fiel na Aruba y ata kier a comparti e bunita momento aki hunto cu Mr. Greenberg y famia. Nos colega Yanti Liu a capta e momentonan special cu Mr. Greenberg lo warda pa semper. We want to say thank you for choosing Aruba as your What you are seeing here is something that Aruba Tourism Authority has done for decades. They do it on average about 1,000 times a year. Friends and family usually gather for the occasion. The occasion I'm talking about is the honoring of Aruba's loyal repeat visitors. Take Ernest Greenberg, for example. Mr. Greenberg has been coming to the island for 57 consecutive years. Today, ATA thanks him for his loyalty. With Aruba having the highest repeat visitor rate in the entire Caribbean, Marushka and Kimberly from ATA says they've honored thousands of visitors over the years. Even though they've done it so many times, to them it never gets old, and they continue to understand how this small gesture makes a big impact. It is important to thank the people for keep choosing Aruba after so many years. And for us, it's an honor to honor them because if it's not for them, then we're not Aruba. So we thank them actually for choosing Aruba. It's important because they appreciate, they love Aruba. They could have chosen any other destination in the world, but they chose Aruba. And this is a part of us to say, you know what, we appreciate you. We see you. This, you're part of us too. You're part of the local. Marushka recalls one of the most memorable honorings that she's done. I always conversate with them, and then afterwards I say, since you've been coming so long, let me hear a little bit of Papiamento. I didn't expect it, but we had a conversation in Papiamento. So it's got that I was like, yay! And that's the proud moment I have that they enjoy this. They do this for us, and we are doing this for them too. Since Kimberly has had countless conversations with Aruba's most loyal visitors, I asked her what the common response is when asking our tourists why Aruba again and again. One of the top reasons the people, the tourists keep coming to the island is for the people, they say. And of course for the weather, for the beaches, but the most important um, thing that makes them come back is the people, friendly people. As Arubans who are part of the community that continues to bring people back time and time again, Marushka and Kimberly says they are pleased. Makes me feel very proud. Honestly, it makes me feel very proud that um, after so many years, people still say they come for the people. And it's um, our welcoming, our welcoming nature we have is incredibly, it's nice to see that it still exists. I feel proud. I'm, I'm, I'm a proud person that says it's, it's, part of, uh, it's part of our local people. I'm proud of that. We, we do our best and we appreciate it. As a local, I'm proud of that. The tourists on the receiving end of the recognition are also delighted. Ernest says the fact that Aruba acknowledges its visitors says a lot about this one happy island. I feel honored. I feel honored to, to, that somebody came and said, hey, you know, you're one of the oldest people there. Must, it must say something nice about the island if, you be, if you've been coming that long. And so, yes, I mean, I'm honored, but basically it's a reflection on the island itself that somebody like me who started, you know, when there was nothing here, keeps, keeps coming. Basically, it's a reflection. This island has something to offer to people. 57 years ago, Ernest decided to return to Aruba for vacation because of the people. 57 years later, it is the same reason that keeps him coming back. I would say the one thing is the people who are here. It's, you know, it's very unlike uh, many other places where you go where, you know, you're a stranger and you're treated as a stranger. I found in Aruba, people are welcoming from the very beginning, from the first time I came here. The people of Aruba have a distinctly unique way of making our valued visitors feel right at home each and every time they come here. It's, uh, you know, you, you travel in, in, in Europe and other places. Yeah, you are there's very nice, but you're still a stranger. Uh, when, I, when I come to Aruba, I don't feel like a stranger. I never did you see, from the very beginning. It was, it was always very nice. People were always very friendly. And this, I think, is one of the main features that makes me love Aruba. Of course, I love the island. I love every, every aspect of the physical part of Aruba. But I think the people here are extremely nice. Hold on, hold on. Let me read it for you first. The Aruba Tourism Authority acknowledges your loyalty and we appreciate the trust you bestow upon Aruba's warm hospitality. Your enduring relationship with our one happy island remains unwavering. Thank, thank you. you. Thank you so much. I thank you. Thank, you. you. I thank, thank you. you. Here. Yes. thank you. Oh, well. There you go, sir. Okay. Congratulations. Okay. Let's hear. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E competencia y ambiente ta sigui na Bushiri Beach den Aruba Open Beach Tennis Championships. Sjoerd de Vries, cu ta un di e organisadornan di e competencia ta indica cu e siman ta ta druk cu bon competencia y awor ta spera cu e fin di siman aki por spera un publico mas grandi pa e finalnan di beach tennis. It's big man, it's big. Aruba Beach Tennis is back and it's bigger than ever. E torneo ta mas grandi cu nunca, nos tin mas participante, mas audience, tur cos ta crece, nos ta sinti, mane banda di organisacion. Honestamente ta ta un great feeling, nos a create mane un bubble aki na Bushiri y nos ta hopi proud, tur hende ta disfrutando, it's a happy place, esey ta esey ta eigenlijk esey ta eigenlijk e mas e mas positivo, tur cos ta bay bon. Desde djadomingo ora a inicia con a bay cu e torneo mes diferente loke ta trata finalnan cu tin te awe. Si corecto, djaluna nos tabata tin singles, djarazon nos tabata tin mixed. Y tabata tremendo ayera, ayera anochi, tremendo. Paso Axel, nos Arubiano, a bay na final. Anto tabata gewoon yen yen y gewoon heksenketel. Increibel, candela, candela. So, ya, cada nochi tin su, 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 su final. Awenochi nos tin Team Cup y Nations Cup. Anto awor aki nos, ya, Aruba net, net a perde. Jammer genoeg, net a perde contra Brasil. Y awor Italia ta contra Brasil, esey ta e final, proximo wega. Awor como esnan mes ta haya cu e weganan di amateur mes a bay riba e diferente canchanan? E 37 canchanan patras ta, nos ta cuminsa nuebe or mainta y tur canchanan ta yen. Awe no, awe, por ehempel, awe nos tabata tin Masters, Team Cup, Nations Cup, Pro Qualifying y Mixed. Anto tur e torneonan ta mesun cos simultaneously. Anto na tur banda bo ta scucha Court 24, Joel Nastraya. It's great, anto e energy t'ey, anto ya p'esey mi kier invita tur hende di Aruba pa bin gosa, ta gewoon djis cana rond, wak e canchanan, sinti e energy, e ta gewoon hopi hopi positivo, hopi leuk. E feeling tambe di mira bek e cantidad di hendenan yegando aki, pero e bleacher, conta nos di e bleacher pasobra e tribuna ta grandisimo. E ta tremendo, e ta absoluut tremendo, hende ta gusta, nan ta sinti ariba y e MC's di California, semper Alex Buena y Marisa Locus nan ta nan ta cumi y nan tin algo, nan tin un invencion nobo, e ta the earthquake, anto nan ta pregunta, awenochi bo ta bay bo ta bay scucha? Ok tur hende ta stamp your feet, pum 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 pum, ey e ta mane, pasobra e ta yero no, wow, e ta mane un earthquake di berdad, hopi great mes, anto echt ambiente, ta full ambiente. Awor aki invitacion ta yega pa e fin di siman aki pasobra awor aki ta e big prize money mes bin. Exacto, e weekend ta yega. Anto mañan e doubles tournament, e BT 470,000 dollar purse ta ta cuminsa. Anto e ta cuminsa djes un or cu e professional doubles, banda di muher, banda di homber. Y djasabra anochi nos tin quarter final akinan den den Center Court. Anto Ojalá Axel, nos Axel Sarmachis ta bay hunga e cuarto final, ta bira un great match. Diadomingo, Championship Sunday. Dies un or, semifinal. Un or, semifinal. Tres or, oh sorry, cinco or, final, mucha muher. Y siete or, final de hombres. Esey ta, esey ta e schedule. That's it, Championship Sunday. Pero tambe den tur e schedule aki tin ambiente. Semper tin ambiente. Semper, semper tin ambiente. Esey ta parti di e cultura di beach tennis na Aruba. Y nos semper nos ta, nos ta, nos ta wardando, nos ta, nos ta cuida e, e ambiente. Pasobra esey ta e, e signature di Aruba Beach Tennis. Mas cu claro entertainment, djabierna, djasabra, djadomingo ki ta entertainment? Ah, danki pa pregunta mi. Si, berdad. Awinochi nos tin Nataniro y. Mañan nos tin Tsunami. Anto ora e weganan ta kla, Tsunami ta bin toka. Ah, they're gonna take the night away, so it's gonna be great. Y ya, in the weekend nos tin beach parties. DJ Jamie on djasabra y Nuts Beat, the revival of Nuts Beats. Nos nos brother Eldrick, so kiko, exacto, kiko ta pasa, pasobra nos no tin wega mas, e net ta bay, nos ta habri full y tur hende ta invita pa the biggest beach party ever in Aruba. Sjoerd, bo ultimo invitacion pa e pueblo Charrua pa ser fin di siman aki na mester ta kina mes na Bushiri. Sí, anto no lubida entrance no entrance fee. E entrada ta completamente gratis. Anto si bo kier goza cu bo famia, nos tin muchanan, nos tin e mayornan ta hunga, e abuelos, tur cos ta bin na Beach Tennis. Anto it's an all family experience. Just try it out, bin goza, it's gonna be great. Repeat what Brazil men just did, then it is Nations Cup awarded to Brazil. E djoebs atardi e organisashon di Britania a bautisá nan uniform den kategoria di honor di damas. Tambe durante e evento aki e muchanan a haya un charla for di Trent Shelton, un eks profeshonal den e deporte di futbòl amerikano. Eddie Berg di SV Britania y tambe un mayor ta elabora riba e bautisamento di uniform y tambe e charla di Trent Shelton. Awe nochi nos ta un ocasion special unda cu nos ta bay batisa uniform di damasnan y di cabayero. Anto e ta un anochi special pa nos y tambe hunto cu nos sponsornan cu ta ya nos forsa pa nos por yega na nos materialnan, uniformnan, etcetera, etcetera. Y awe nochi un anochi grandi pa e ekipo di Britania. Deporte en general ta importante, ban bisa pa bo fisico, mentalmente tambe. Y manera nos ta wak aña pa aña tin mas mucho muhe cu a cuminsa hunga futbol. Nos a cuminsa cu un ekipo, lo cual nos ta yama Open Class. Awor aki nos tin un ekipo di mucho hende di diestres, diescuatro te cu diesshete aña. Y nos tin bastante interes pa mucho muhe. Y Campeonato a caba di cuminsa y nos ke agradeci nos sponsornan pa apoya nos cu nos ta cla pa campeonato. Bon, mucho muhernan of muchanan hombernan yong cu ke join Britannia por tuma contacto cu nos, bo bin na veld y asi di e forma ey nos ta combersa wak kico ta posibel den e divisionnan cu ta cu tin lugar ainda. Pero locual ta mucho muher sigur sigur ta un division cu ta creciendo masha hopi mes y nos ta contento cu esey. Awe nos ta tin cu nos akinan presente Trent Shelton, cu ta un former NFL player. E ta hopi conoci, el a skirbi buki, e ta un motivational speaker y e ta eigenlijk duna hopi presentacionnan, dus eigenlijk motiva personanan, pone nan mas consciente di e puntonan, aspectonan cu ta asina importante den un hende su bida. Sa e parti di karakter, e parti di self-worth cu bo ta duna balor na bo mes y tambe den e mundo di deporte con bo sa importante e ta pa bo eigenlijk bo soñonan ta grandi anto pa bo bay pa esey semper. Dus e ta na Aruba pa casualidad pasobra e ta bin pa un evento, Aruba Tourism Authority a invite pa un evento mayan pa otro hobennan, studiantenan cu ta den mundo di eigenlijk cu nan ta studiando e parti di turismo y e motibo ey ta na Aruba pa mayan e tin un ya eigenlijk un evento dedica na e otro muchanan, studiantenan y mi a pidié carecidamente si lo por ta presente awe pa toch hiba un palabra pa e muchanan di Bretaña y si nos ta hopi contento cu el a acepta esey anto el a hiba palabra e rey awenochi tambe na Bretaña. Y aki un rato nos ta mustra bo e ambiente di Pasco cu ta cuminsa mira rond di nos isla. Y den internacional varios video game cu a conoce den pasado ta bolbe cu cambionan grandi. Tur esakinan y mas na caminda. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Na kontra di e kaminda di Dios. Nadie ta conforme. Dit kan niet. Bagamunderia aki. Aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio. Esa gente son infiltrados, que viven para condenar a los demás porque no saben pedir perdón por sus propias faltas, ¿no? Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Televidente danki pa keda cu nos. Y awe caba bo por cuminsa sinti e ambiente di Pasco rond di Aruba cu decoracion, gaita y actividadnan, manera decoracion di rotondenan. Nos compania Setar a organisa un actividad di cendemento di luz na e rotonde di Cero Blanco, como tambe Web Aruba NV a prepara pa varios dia casitanan un snowman grandi, sleigh di Santa Claus y hopi mas pa e cendemento di luz na e rotonde di Kibaima. Y esaki ta dilanti establecimento di web situa na Balashi tambe. Telenoticia to ta presente na ambos actividad y tin e siguiente imagennan pa bo. Disfruta di esaki. Y den e segmento internacional, premier di e serie The Crown a cuminsa riba Netflix. E prome parti di e di seis temporada lo conta tocante e evento cu a sacudi mundo, esta e morto di Prinses Diana. Ademas, e siman aki a lansa varios videogames entrante nan Mario Brothers, como tambe e prome videogame di e cartoon di mucha Bluey. Ademas, Pedro Sánchez a wòrdu reeligí komo presidente di Spaña, unda lo inisiá su siguiente mandato i otro siman djamars. I mañan diesocho di novèmber Mickey Mouse lo kumpli 95 aña di edat. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Interest in the princess's private life is unlikely to die down anytime soon. The press are on our tails constantly. All one wants is for that girl to find peace. The final weeks of Princess Diana and Dodi Fayed's lives are dramatized in part one of the final season of The Crown. Star Elizabeth Debicki says shooting the Paris paparazzi scenes was especially emotional. There's a responsibility we felt as the actors and the directors and the crew to recreate them as accurately as we felt that we could. And so it's an important story beat for the audience to understand the degree to which that harassment took place. Both Debicki and Khalid Abdalla say they're grateful for the show's depiction of Dodi, whose death has long been overshadowed by Diana's. Finally, after 26 years, he's known a little, hopefully loved a little. And therefore, when he dies, finally, after 26 years, mourned. This is going to be the biggest thing that any of us has ever seen. On a seemingly normal day, Mario went to Bowser's Keep to rescue Peach. But just as he was about to save her, a giant sword fell from the sky and pierced through the castle. Thus begins the tale of Super Mario RPG. The update to the classic Super Nintendo Entertainment System game finds Mario teaming up with his nemesis Bowser in an adventure to save the world. Super Mario RPG is playable now on Nintendo Switch. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? Hogwarts Legacy goes portable. You don't need an owl delivered invitation to take part in the pre Harry Potter adventure, which is now available on Nintendo Switch. Are you ready for a new Bluey adventure? Bluey is ready to play. The anthropomorphic puppy and her family star in Bluey the video game. The interactive adventure is playable now on PC, Nintendo Switch, Xbox, and PlayStation consoles. Pedro Sánchez, el líder de la izquierda aquí en España, ya ha sido reelegido oficialmente como presidente del gobierno. Lo ha hecho después de que haya jurado, haya prometido ese cargo ante el rey en el Palacio de la Zarzuela, la residencia oficial del monarca en nuestro país. Pedro Sánchez ha prometido su cargo y lo ha hecho sobre un ejemplar de la Constitución española y sin ningún tipo de objeto religioso. Lo ha hecho además y ha dicho que va a guardar y hacer guardar la Constitución en un acto que es el primero para que después ya empiece a nombrar a su gabinete y todo apunta a que el martes ya empezará a andar ese nuevo gobierno de coalición progresista en ese Consejo de Ministros. Un nuevo gobierno que estará formado por su partido, el Partido Socialista, y por sumar un partido más a la izquierda del Partido Socialista. El presidente de Estados Unidos, Joe Biden, planea continuar las conversaciones sobre el contrabando y producción de fentanilo desde China hacia Norteamérica este viernes y lo hará en una reunión con su homólogo mexicano Andrés Manuel López Obrador en San Francisco en el marco del Foro de Cooperación Económica Asia-Pacífico. El combate a la droga sintética fue el acuerdo más relevante según la Casa Blanca del cara a cara entre el mandatario estadounidense y el líder chino Xi Jinping esta semana y México tiene un papel importante en esa lucha al ser el país receptor de precursores desde China que luego ingresan a Estados Unidos a través de la frontera sur y que ha generado una mortal crisis de sobredosis de opioides en el país. López Obrador, por su parte, también planea mostrarle a Biden los resultados de una reciente cumbre sobre migración, de la cual fue anfitrión en México, un tema que analizarán para establecer, según ha dicho la Casa Blanca, nuevas medidas bilaterales para evitar los cruces irregulares en la frontera compartida. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra un djis magia di Pasco ta cuminsa na Canal 13 cu Xiomara y Ivo, bibo for di Eden Garden situa na Piedra Plat. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te otro biaha.